BMKG mengimbau potensi angin kencang serta gelombang tinggi mencapai 2 meter di 3 pelabuhan Bali, yakni Pelabuhan Benoa, Pelabuhan ASDP Ketapang Gilimanuk, dan Pelabuhan PPN Pengambengan. Pelabuhan Benoa, arah angin dari tenggara sampai selatan dengan kecepatan angin 8 sampai 15 knots dan tinggi gelombang 1 sampai 2 meter. Pelabuhan ASDP Ketapang Gilimanuk, arah angin dari tenggara sampai selatan dengan kecepatan 4 sampai 20 knots dan tinggi gelombang 0,25 sampai 1,25 meter. Pelabuhan PPN Pengambengan, arah angin dari tenggara sampai selatan dengan kecepatan 8 sampai 15 knots dan tinggi gelombang 0,75 sampai 2 meter. BMKG menghimbau waspadai angin kencang mencapai lebih dari 20 knots dan gelombang tinggi mencapai 2 meter atau lebih terutama di perairan Laut Sumbawa, perairan selatan Bali hingga NTB.